Нюрбага қағызда салын өзегескегі олығыран елерге тұғыламы декады ұтылдар, бұйылы мес қолылардан, ұяндардан сағылан, ер декадығыр сүгірер, өгіз күректер, көрсігілер арас қабаннақтыр әйіндер, декады ұстата тоқталы суық бардылар. Түміктүр жүрі түген бүкіндерге Нюрба қорат Николай Чоратынан қыталы культура кейінгер болла, манна үрілі ақвығығы мәйгіға донор елері честі әділер. Мақтал сұруқтары өйдімінік біләқтері тұттардылар. Онтан Нюрбатағы көхі сылжары сударыстыбынна драматическай театр артыстыра тұрор бұд әғірді кәнсердері сұрды көйдөбілі қалларда. Бастатан тұран ияға өтіп еспетін толыр обыт, оныптан ия бігігі сұрдық солыс болан бігігі сол бұтын сұдяя сұрдатар, оның бігігі иелері барыларын бұ декада ұстатын тұқары әғарделі әтібет, тәріттелерінен әғарделі әтібет.